Fáilte go dtí an Phailís i ngóra. Tá mud an seo ag an gcloch atá ann ar son Cearbhall Óg Ó Dálaigh a chum Eileanóir na rún. Well, tá mé anseo in Phailís, seo an áit a rugach mé húsa teach sin, agus bhí muile na ging ag clowní húlaháin ar feadh na céad bliain anseo. An baile fearn anseo Phailís, tá sé an cáiliúil go bhaineann sé le ceann de na clown mór filiachta na hÉireann, clowní Gaeilge, agus cumála sin clown má bhacaigh. Agus tá anna cuid de na dáanta a bhaineann leis na clown sin, tá siad sa leabhar seo an leabhar branach. Agus seo an leabhar nó an dúnra, bhain sé le clowní bhrin ó Contae Fionntán, agus tá det clown difriúil má cocaigh, agus tá siad sa leabhar seo, agus tháinig siad ón counter Pallas, an Anocht agus Rod Píris, agus an clown eile muinteoirí Gaeilge, ar nós tá duine ag cúlamar faoi dar bannam Cearbhall Óg Ó Dálaigh. Bhí sé mar iar-uachtarán na hÉireann, agus nuair bhí sé an shots na seascadaí, thug sé tagart da hinsear gur tháinig siad ón counter seo ón Phailís, agus bhí dámhscoil nó scoil na mard an seo, idir 560 is 630, so ar feadh na 7 bliain sin bhí buint ag bhí dámhscoil ann, cinál scoil i gcóir fillí profisiúnta, bhí fillí profisiúnta ag na bard fadó agus ag na tísigh, agus bhí sé bunathe timpeall an Phailís an seo. Mar a dúirt mé, bhí árán an cáiliúil a bhain le sin, Cearbhall Óg Dálaigh bannam Eileanóir a rún nó Eileann a rún. Agus is scéal an spéisiú lei sin is ceann de na scéalta grá nó dáanta mór grá na hÉireann. Agus bhain sé le cailín dar bannam Eileanóir Cabhna, agus ba inhéanaí leis an ridre nó Sarmorgan Cabhna ó Caisleán Clonmullen in aice le Bunclódaí, ar nóigh tá féile hús i Bunclódaí Eileann a rún festival. Agus dúradh ling sa bhélidas gur an ihe sular raibh sí le bheith pósta le fear úsle a bhain beidir le arm Cromwell nó beidir le arm Athair, gur tháinig an fear seo, nó an bacach nó tá go leor scéalta chunas mar a tháinig sé. Tháinig sé go dtí an buinis, agus bhí sé ina chláirseoir agus ina fille, agus dúirt sé gur duine sé an dáin Eileanóir a rún nó can sé é leis an chláirseach, agus bhail sé Eileanóir as leis agus as go brach lob agus dimig sé. So is scéal é an trítán grá an duine atá le bheith pósta le fear úsle, agus tagan an bacach nó an gigoló tagan sé, agus meallann sé í go dtí áit éigean eile. So sin ceann na scéalta, agus tá sé ar nós tá sé taifead ag Bob Dylan, agus tá an ceol a bhain leis greibh an meas ag Handel's Messiah, greibh an measige an órán, so is órán áling é sin, agus tá sé canta ag a lán daoine éire na Éileán, tá sé canta ag Seamus Begley, agus a lán daoine difriúla mar sin. So tagann sé sin tá an bunús leis an scéal sin sa Phailís.
an áit na bhfuil míad. Mar si gro mo chris mo céad seo. Adrin yelin jasod tu is jashan mil shapo Chansa wared bio bai Gaeilge Maris jas marayo Amid an seo san Phailís is baile fearn ag an taobh seo den ann an bhanna agus roinnt blianta hin chumar sús cloch an seo ag an grúpa Tidy Towns na Baltas Lochford agus bhain sé just chun ómós a thuirt don ceangal atá ag an counter seo leis an filiocht. Tá tagart an seo don dáin Eileanóir nó Eileanóir. I bun clódaí tá féile de bannam Eileanóir ach an duine a scríomh an dáin Eileanóir nó Eileanóir atá ancailú ar fud an dón, tháinig sé ón counter seo agus an tanam a bhéir ná Cearbhall Óg Ó Dálaigh. Is even am an tarán Eileanóir agus an nascatá ann idir Cearbhall Óg Ó Dálaigh agus an Phailís in Gáire. Is brala me canna é le mo bham agus mo grathair cullen freisin. Ma grahu gana céad écant Eileanóir na rú is ta bhí meg smuoinú trom hí me mothún má grádan tílthú is má céad seach tu is deishan na bán éireann. Adrin yelin jasod tu is deishan mil shapo Chansa wared bio bai Gaeilge Maris jas marayolen na gaunalat Eileanóir na vi buaki gomalashi na lone ground vi buelaki godogashi Encore for mas vi buelaki nach me mar si gro mo chris mo céad seach Adrin yelin jasod tu is deishan mil shapo Chansa wared bio bai
numbert. Maris jas marayolin nagauna let Eileanóir on Jocatu no on Vanatu Eileanóir naru snow nat no one che knock on a who Machwyd yn tiwlus y sor O Joch y meis ni on me Smart at non an cheinach van me Afrin Yelin Jasog to his Shan Míle Shepog Hansa Warit Bio Bai Giannumbert Maris Jas Marayolin Nagauna let Eileanóir Sa tá lán dáanta fada ann agus buineann sé sin le clán bhecocaigh agus tá clowní dálaigh ann chumá agus is cúis mór broadúing an seo sa Phailís go bhfuil gur bhaineann an tóra an sin agus go bhaineann na daoine seo leis an baile fearr na tágaing an seo. Afrin Yelin Jasog to his Shan Míle Shepog